teman-teman, selamat datang channel Yeni di China. Teman-teman, hari ini aku dan suami mau menjual lagi. Hari ini aku mau menjual ubi goreng, ikan goreng, dan bakso daging sapi ya. Aku hari ini mau bikin bakso daging sapi yang baru lagi, teman-teman. Gak pakai yang kemarin ya. Kalau yang kemarin-kemarin itu kan sudah terjual habis, teman-teman. Aku mau menjual gorengan karena menurut aku orang China di sini ya, mereka tuh sangat suka dengan goreng-gorengan. Tapi kalau hanya gorengan kan agak kering, makanya aku tambah kuah, yaitu kuah daging sapi atau bakso gitu ya teman-teman. Pokoknya aku mau berterima kasih kepada teman-teman semuanya yang sudah mendukung aku dan sudah kasih aku banyak saran. Dan aku juga sekarang sudah beli yang untuk niriskan minyak itu, minyak goreng teman-teman. Aku belinya di online tapi belum sampai. Pokoknya mau terima kasih banyak kepada teman-teman yang sudah suruh aku beli ini, beli itu, kurang bahan ini. Banyak teman-teman yang udah kasih tahu aku. Terima kasih teman-teman. Jadi aku tuh tambah pengetahuan gitu ya. Ikutin terus ya video aku teman-teman. Lihat aku hari ini jualan aku bisa laris manis nggak? Sisi, nanti mau sama nenek pergi nggak Sisi? Kan nenek cuci ma? Kata mama nanti mau bawa Sisi pergi main teman-teman. Bye bye Sisi, ke mama bye bye. Teman-teman, ini baksonya sudah aku haluskan duluan, jadi langsung aja aku bikinnya ya. Dan kuah baksonya teman-teman, kemarin kan suami aku bikin banyak ya kuah baksonya, jadi hari ini kita nggak usah bikin kuah baksonya lagi, nanti dipanaskan aja itu kuahnya udah bisa dijual. Teman-teman, bakso aku udah jadi ya. Hari ini aku bikin baksonya banyak teman-teman. Kalau nggak terjual habis besok baru aku lanjut jual ya. Dan sekarang aku mau lanjut kasih bumbu untuk ikannya. Teman-teman, sekarang ini ubinya aku bawa ke toko untuk goreng dia ya. Adonan tepungnya juga sudah selesai. Aku sekarang mau bumbuin dulu ikannya. Hari ini aku mau menjual banyak ikan teman-teman. 3 ekor ikan. Semoga hari ini jualan aku laris manis ya. Dengan begitu kan pendapatan aku juga lebih banyak. Oke teman-teman, ini ikannya sudah aku bumbuin semuanya ya. Dan ini aku kasih 2 kayak gini, soalnya kalau cuma 1 aja dia tuh nggak cukup. Oke, sekarang kita pergi ke toko jualan. Aku mau goreng dulu ya teman-teman, kasih suami aku cobain. Dia bilang dia mau cobain, lihat enak nggak? Wah, dia enak banget. Tuh. Teman-teman, ini ubi gorengnya, aku menjual harganya Rp1.000 satu ini ya teman-teman. Jadi kalau dihitung uang China tuh,
Satu yuan dapat dua. 1块钱2块，还可以。对。一会儿才扎鸡肉吧，才把这个全扎完，再扎这个。一会儿才扎这个吧，要不然太腥了。对，把这个先扎完，再扎鱼。我一会儿就着这个吃份米线。哦。我尝尝好吃吗？看着就香呀。饿了是吧？嗯。我中午没吃饭。这个中国话叫红薯，对，你们那怎么说？乌比加拉。乌比加拉。对，乌比加拉。我先吃一碗，饿了。炸红薯。炸红薯。炸红薯，炸鱼，还有牛丸。一会儿尝尝吧，先你先给你免费尝尝啊！啊，这有鱼，有鱼，这是什么？这是红薯，红薯，红薯蘸面粉炸。嗯，啊，等会儿啊，等会儿、啊、给他坐一下吧，也行。坐会儿吗？要？坐会儿吧。等会儿吧，我给你看看弄。还有这个有米线的，有肉丸。对。这里啊，这上。啊，你下面有汤。牛肉汤，对，我加这个米线，米线还有菜，这个是7块钱一份，这个是还有这个是，要米线是吧？那个、啊，那给他弄吧，给你弄一份啊。这个是1块钱2个，那个，这个，这个土豆红薯片，嗯，对，还有这个鱼可以买一份5块钱。你可以给孩子尝一点，对，尝那个好吃吗？有点烫啊。能一会儿，你等会儿啊。现在就给你炸。你要是要的话，现在给你炸。很快就熟了。好吃吗，小美女？好吃。鱼要一份吗？再要一个这是吧？啊，那就两份牛肉丸。两份牛肉丸。一会儿舀汤的时候，你把那个盒放下面，你就烫不到你的手了。这个也不要哈，你尝尝，对，尝尝。这面了，面这个会吃饱了。你吃的时候搅一下，我给你放上饭好料。啊，你到那就行了。我看看啊。你要这个吗？啊，那就两份14块，就两个这个是吧？14块钱。啊，给他打包吧。给你，啊，收到。商量一下，没事。Hari ini sih lumayan ya, kami baru keluar jualan kayak gini langsung ada orang yang kesini beli teman-teman。牛丸，今天我要多吃一点。不能老是他们吃，我也要吃。我来点柠檬。我就一会儿就这样吃，他们看到我吃了，就过来了一会儿。我尝一个这个。还有尝鱼。拿个鱼。我尝这鱼咸不咸？嗯。入味了，刚好。嗯，是吧？嗯，甜的。你感觉有点酸，不拉撒棒了，怎么怎么？嗯，哇，哎，那棒啊！
Beneran enak banget teman-teman. Juga cahung ya kok sih. Asam-asam, pedas-pedas, soalnya dia ada taruh jeruk nipis dan ada taruh sambalnya juga. Wah, enak banget. Teman-teman, yang untuk tiriskan minyak itu aku udah beli tapi belum sampai. Jadi untuk sekarang, aku taruh yang kayak gini aja teman-teman.炸土豆不是炸红薯，炸鱼，还有牛丸。这是炸的，这一份啊。对，炸鱼，你可以尝一点点。炸鱼，这鱼是多少一份了？这鱼是五块钱一份。这么大一盘五块是吧？不是不是，几个几份？这么大一盘就赔钱了，我们就。还有这个呢，这个是炸两块山药的。可以可以，两块山药是牛肉，牛肉还要吗？牛肉还要吗？不要这了是吧？啊，牛丸也挺好的啊，人家炸这个红薯吧。这谁炸点山药吃？我炸点。啊，这个也还烫着呢。行行行，都搁这点。啊，这个要吗？鱼。要要。啊，越来越味儿。啊，行。这个要几个？两个。要一份就这的，一份两份是吧？这是算一个的，一块钱两个。你要两块钱吗？有四个吗？啊，刚好四个。要搁点炸吃，炸谁？我看又滚了，要滚上卖呀！我是卖我们印尼的美食。对，我看看啊。这个炸红薯你应该没有吃过吧？有红薯，但是没吃过国灭的红薯。对呀、啊、对呀、啊，就是啊，在我们印尼那边很喜欢这样炸着吃呢。就是五块钱是吧？对，我来。在那边扫钱就行了，给我爸爸那边、啊。对，一共是七块钱。对，七块钱。你扫一下就行了啊。我给拿袋子。是对面的，对，还是上次那个人，我给他送了一份上次，还记得吗？啊，还是那个。要吗？给你尝尝。来，给你一个吧，来。给你一个吧，过来，给你一个尝尝，给你一个这个，那个是红薯，炸红薯，啊，炸鱼有一份哈，行。要这个吗？还要吗？这个是牛肉丸，下面有汤。好、啊，行。要一份哈。啊。那个钱给我爸爸就行了啊。那一份啊？这个山药要几个？一份，一块钱两个。啊，要几块？要四个吧。啊，要四 要四个。牛肉还要吗？还有炸鱼。炸鱼。要炸鱼是吧？行，要一份可以。弄点炸鱼给他来。盖子也不用盖了，其实这样吧。好了，一会儿你给我爸爸那结账就行了啊。爸爸，拿这个七块钱啊，啊。炸那个红薯片，还有炸这个鲤鱼，
还有牛味儿，行，想吃的吧，可以尝尝这个红薯片儿，尝尝，尝尝好吃吧？一块钱两块儿，嗯，牛味7元一份儿，那份牛味是吧？行，那个要不要？要这吧，反正在那这儿吧，在那儿是吧？要几块？要鸡块，要鸡块，对，十块吧，十块是吧？十块啊，行啊，行。这不就是十分钟啊，对，给弄点这个，我不知道不在这会儿了，过一来说点中国话很流利。小朋友喜欢吃吗？可以尝尝这个鱼，给你尝一点吧。对，尝尝这个鱼吧，来，哟，给小心有刺啊。是吧？有一份鱼，有一份鱼啊。对，好的。有一份鱼。行。可以。哇，加了柠檬呗。加了柠檬呗。吃了不了些。可以稍微加一点这个。蒜蓉是吧？蒜蓉可香了。好了，先吃上的这儿。啊，让他坐着吃。给，坐这儿吃。这个。先让他吃着这个。嗯。先让他吃着这个。啊，那可以。给，先吃着。喝，来一份鱼，来份鱼让他也吃着。三块嘛，一块，两块，嗯，三块，给，都在这边吃吧。一个五块，十块，加那个17一共，嗯，扫我半只就行了。这个先给他装了吧。也行，啊，给它热的吧，一会儿炸好了吧，它这个再热一下。嗯，kasih dia yang panas aja teman-teman. Anaknya suka makan katanya teman-teman. 啊，行。好吃吗，小朋友？这牛排好吃吗？这个三个两个，他那个有多少个？他那是三个。三个，那就再加两个，都给他一个吧。也行。我给他一个，一个，他们，他们，给他一个，一个。好了。都拿过去，一会儿按给你包好，我给你。都放着吧，让他先吃。哎，有热的啊！你要吃的话，先吃热的啊。刚炸好的，好吃。贵了，尝尝吧。你要吃，要来一份吧，你啊。你把它给我当怎么怎么？好吃，尝尝。尝尝那个。这个还有一份。那个、给他拿一个，拿吧。鱼啊，豆腐、啊。这个是红薯。红薯。还有这个鱼，你吃了。炸鱼吧，鱼也没有了。好吃吧？嗯。给那边米牛肉尝尝。给弄个饼了。弄个饼了。他吃牛肉吧。给他一份吧。尝尝。因为那个牛肉。啊，我要那芝麻。啊。那是。都给你炸会儿，一会儿啊。
在哪一盘？给我吧。还有一盘是吧？啊，在哪一盘？一会儿拿点回家啊，给叔叔妈妈尝尝。一会儿您拿。要买什么？这边有炸红薯，这边有鱼，还有这边有牛肉丸。看看，那边屋里还有呢，可以尝尝。你有尝尝吗？我可以给你尝尝。来尝，拿这个。要是这吧，要一要找一个吗？对啊。给，可以尝尝。红薯是吧？对，红薯。多少钱？这个1块钱两个，这个可以买一份儿。炸鱼，看看。小黄鱼是啥？鲤鱼。这多少钱？这个一份儿有3块，5块钱。可以多少钱？1块钱两个。你要哪一个？要一份哈，啊好。你要几个？5块钱哈，啊好。这多少一份的？5块钱一份。啊，要一份的。给你。啊、10块钱的吧。啊，10块钱的哈。是。我是印度尼西亚的。啊。我做的这是我们印尼的小吃。你应该尝尝。行，你可以尝尝，哪一个尝尝？都给我爸爸就行啊。哦，你是他媳妇儿。对，我是他儿媳妇儿。那边那个事儿哦，好好，尝尝也能用，尝尝也行。teman-teman ini adonan tepung aku udah habis teman-teman, aku nggak buat lagi ya ini adonan tepungnya.Teman-teman, sekarang sudah malam ya, dan ini sekarang udah mau jam 7 malam. Jadi kita nggak tunggu lagi teman-teman, kita nanti mau makan juga, udah lapar. Hari ini jualan aku nggak sampai habis ya, tapi sisa sedikit. Dan karena juga tadi kan adik aku, atau adiknya adik kandung dari suami aku gitu teman-teman, dia juga ada bawa pulang juga ini.Ubi goreng dan ikan untuk mama mertuanya. Soalnya sekarang kan adik ipar kan baru lahiran, ada mamanya juga di rumahnya teman-teman, di rumah satunya. Jadi ya udahlah kita beres-beres dulu teman-teman ya. Ini semuanya kita beres. Kita nggak jualan lagi ya. Nggak apa-apa lah, jualan hari ini nggak terjual habis. Kan setiap hari pastinya akan beda-beda ya. Bukan harus semuanya laris manis atau gimana. Namanya juga pedagang atau jualan gitu ya.Oke teman-teman, sekarang papa juga sudah tutup toko ya, nanti kita mau pulang makan. Jadi video hari ini cukup sampai di sini ya teman-teman, sederhana aja. Terima kasih kepada teman-teman semuanya yang selalu menonton dan selalu mendukung channel aku dan sudah suka dengan video aku. Hari ini ya, mereka yang cobain ubi goreng aku ya teman-teman, mereka tuh pada bilang tuh nggak pernah makan ubi yang digoreng kayak gini. Kalau ubi pasti kan mereka juga pernah makan, tapi tuh tidak pernahdigoreng dengan tepung kayak gini teman-teman, dan mereka tuh pada bilang enak. Apalagi kalau anak-anak ya, pastinya kalau jajanan kayak gini anak-anak tuh pada suka gitu ya teman-teman. Jadi hari ini juga dibilang nggak ramai juga enggak, dibilang ramai banget juga enggak gitu, lumayan lah ya. Dan makanan aku hari ini juga lumayan teman-teman, yang penting bisa dapat cuan dan
bisa dapat untung lah gitu ya teman-teman. Ya udahlah teman-teman ya, aku juga mau sangat terima kasih kepada teman-teman semuanya yang selalu kasih aku saran-saran terbaik teman-teman ya. Sekarang semua barang yang teman-teman udah sarankan ke aku, kebanyakan aku udah beli di online tapi masih belum sampai teman-teman. Jadi nanti-nanti ya, nanti pasti akan jualan aku semakin bagus dan banyak juga barang-barang aku yang akan udah ada gitu ya teman-teman ya. Terima kasih yang sudah mendukung dan sudah suka dengan aku teman-teman ya. Oke, kasih like, komen, yang belum subscribe juga subscribe teman-teman ya. Kita ketemu lagi video berikutnya. Bye-bye teman-teman.